Akari ba Mwiria Yoteite taunine ya Nkubu ni baumirite na kuua na mwambo jumwe bo batikwenda chata iria baerwe kenda Nkubu ituika municipality. Akari baba bauite mwanka nandi utikio gintu bethirite bakiona kuuma nontu buna nandi ni bethirite bakiukia itu ringi nontu uti muntu ukwenda kubathikira na ndika bakwithira bakithukirwa ni mantu ya kubwithika. Akari baa ni bauritie nandi ngavana Mutuma Ntwethingia kwithira eka ikaro werune kenda akari baa bethira nandi bakiona uria mantu ya wita na mbere kianine kia Shabaa. Mutugo Ikare na utwambirie nteto cietu utuku bwa rwari. Ni kiri gikaro kia mwingi gia akari ba tauni ya Nkubu, kiria kiuthithikite obicine cia thirikari ya Miru, aria mwingi jugwiti baita mauge jao ni mbunge ya Miru, jakonie Nkubu Municipality Charter, gikaro kiria kithirwe gikujirwa gachagacha inyingi, na gitiumbe kuthithika. Aria MCAs baria botongeretie ario Agnes Gwantai na MCA wa Mwanganthia Njuki Mugambi, o amwe na abisa bangi ba mbunge ya Miru bari gukinya, niria akari baa bonanirie bagicumiria na kwa mucemanio juu juthithikite giutati na watho, bakiuga jutatumirirwa uria kwagirite, na juthithikite mbere ya ntuku 21 nyuma ya gutumirwa. Aria bethirite bakiaria na bakirita mauge jao mbere ya kinya maromba ja kwambiria mucemanio juu jethira jakithithika. Mucemanio juu juria iriga ri, nontu mucemanio juu jutatangaswa mirigene, jutatangaswa tunicene. Administrator wa tauni ya Nkubu nethirite akiuria mwingi ukirire kenda bakambiria na maromba, indi kinya nyuma yawe gutonyera gatigati, itagaria riawe riethira ritaciara kinya itunda rimwe. Turombithua mucemanio, twirwe atiri, twirwe imbi twitiri. Nandi bamwe bakari bethira bakirungamaga kanyene kau ka maromba, bethira bakijukia kanya kau kurita mauge jao. Turenda kanana ukaguura, eje aja aturombithie, na maromba jathira atukaana, uti charter tukwenda. Uni ntija kurombithia. Utwi tubati ri, babwi ntuku imbi bukuringira ituma. Tubati baba batwiri imbi batwitirite. Ibuthikiritie antu betu, babwiri imbi untu muntu ateregaa witwa mbere aigui imbi etiri. Bwigui imbi bwetiri, riu kumira au bu respond. Kiuthuranone giki, kuri na bamwe bakuru baria bakwirikanaga nibo kamiti iria iratongeretie kubangania kiuthurano giki, bethirite batongeretwe ni mubiashara Kinoti GK, nabo bati uri na gichari kana gachagacha, aria bokari nthi bakwithirite bakiriritie. Indi kagitene karia umwe wao ethire akigeria kurungama arita uge bwao uria gukarikire ni uju. Ale. Aya, order, order, order. Kaa chini. Muthiene, muthiene, mathaa jetangite ma ni betikirie kuromba kenda bakambiria mucemanio juu. Na iriitwene ria Murungu Baba na Mutana na Kirundu Mutheru twaromba na gucokia nkatho. Indi kinya nyuma ya maromba, batathikira kiongwa kiria mbunge ya Meru ikwendaga nabo, bethira bakiinyiria batikwenda municipality, na kinya bagitamburanga maratasi jaria boreteri ja kuthoma imbi ukarigu kiri municipality charter ya Nkubu. Nandi bakienda ngavana Mutuma Ntwethingia kwija wengwa kwona akari ba Taita bambiria kubangania mantu jegie municipality juu bubweru. Kimathagia ya Kawira jaja aithie. Thikiria, eje Sabane aria twambirie upya, ima katema. Mucemanio tukakwaria wa charter eji. Juethire jue strict antu ba Taita. Kuona ikura planning, mko na hiyo kitabu ya planning ya Taita? Hawana. Tulisema hiyo kitabu kwanza ibadilishwe. Juu kuna maneno ilikuwa imeandikwa hapo na ni existing. So tunasema hivi. Kwanza, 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 kwanza mrudi kwa wananchi. Guti gikaro kia mwingi kithithikire buru. Tiga kia akari baria bacumirie na muthuro kuregana municipality juu. Aria akari baa bethira bagicitia bakara kiuthuranone kiu. Mwanka kagita karia abisa ba kaunti ya Meru bagieta. Na muthiene bakarire ku bonthe. Kinya kethira ni kuri na echari na gachagacha. Mwankira thaa 7 cia muthenya. Na nirio kwonekanira kurombithia kenda mucemanio jukathira. Tumeomba haya machache kwa jina lako, tumeomba na kuamini. Amen. Bakiaria nkuruki, bamwe ba akari ni baugite gikaro giki, kamiti iria ithirite ikibangania mubango juu, nukabanenkeri mbecha bendia Taita, na nikio bethirite bakiregana na mucemanio juu buru. Na ikio atumi Kinoti Mwangare, Kinoti Njikei, barathiurukite bakinenkanaira mbecha. Kwou batwi municipality juju tutikujwitikia, jureti makatero jatano, na tukurega na municipality na inya yetu yonthe, na miunda yetu yonthe. Na inkuuga batwi tukurega municipality niuntu jatwaritie, ijo bakwenda twija gukurukia, na batwi twajuraga na tukurega niuntu ajwijite gutunyamaria. Gintu kiria giguturigaria, atukwaga ina na Mwangari itite inya iu, ekwenda gututunya into bietu na inya. Batwi turi Taita tukuregana na municipality kabisa, na tutujwenda, na tutujwenda milele. Tukienda kumenya uma bwa mantu, ni tugeretie kwaraniria na rutere rwa rukuru tithairwa kiara. Indi bo bakiuga bati tayari kwaria narua, na nandi kiria nkwenda gukurikania na kia gwika werune, ni ati municipality jwa Nkubu jwambiririe igita ria wathani bwa ngavana Kiraitu Murungi, nethira akiumagara obisi Nkubu itigunikite, jwethira jukiretwa kairi kiri wathani bwa ngavana Kawira Mwangaza, na kinya kagita kau guti maciara jaronekana, na nandi turi kiri wathani bwa ngavana Mutuma Ntwaithingia, na kinya kagita gaka municipality juu ni jukwaga weru. Nandi kiuria kinene ni kethira Nkubu ikathiria mikuchanio, bethira bakigunika na municipality juu. Kuuma Nkubu gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.